Salam alaikum les chasseurs du risque. Kima wa'adkoum, c'est la 16e vidéo concernant le registre de sécurité pour les produits chimiques. Donc, عندك un laboratoire ou bien une zone de stockage des produits chimiques. C'est obligé d'actualiser le registre تاعك ودير فيه les produits plus la fiche de données de sécurité sur place pour chaque produit chimique. Alors نتايا واش دير سي ماشي حاجه واعره سي سامبل. حاجه الاولى دير l'inventaire تاع les produits chimiques واش هما les produits chimiques اللي كاينين في le laboratoire ou la zone de stockage ولا le magasin. صح كاينه هذه. دير لو طابلو تاعك. الحاجه الاولى دير لو لوغو تاع لونتربريز. دوزيامون لو تيتر تاع لو دوكيمون تاعك سي registre des produits chimiques. La date تاعنا et la date mise à jour le par qui et sa fonction. Une grande case pour des instructions, des observations ou bien des informations. C'est-à-dire, par exemple, genre, tu une instruction au responsable matériel ou le responsable magasin, tu dis une fois qu'il y a un produit jadid, لازم تقولي pour actualiser ce registre ou تزيدها صوالح واحد اخرين. Donc, selon le cas تاعك. Bon, la première case, c'est numéro, la désignation, c'est-à-dire le type de produit, la quantité, le type de danger, type de produit chimique. Les types de danger, est-ce qu'il est inflammable, comburant, explosif, corrosif, toxique, nocif, irritant, dangereux pour l'environnement ou bien des autres risques. La validité, est-ce qu'il est encore valide ou bien jusqu'à telle date ou bien il est expiré. Le lieu de stockage, où on a stocké le produit, est-ce qu'il y a par exemple dans une armoire ou bien un laboratoire ou bien une aire de stockage, etc. Date de la FDS, c'est-à-dire la fiche de données de sécurité ou la MSDS, la date taha, et la date de la dernière révision. Bon, après il y a l'inventaire, tu as les produits chimiques, ou classés dans un tableau, bien sûr. L'inventaire en collaboration avec le responsable matériel ou bien responsable laboratoire. Il est موجود l'inventaire تاعه من قبل. ماذا بينا حاجه سهله. الا ما كانش موجوده سي با غاف نجمو نوجدوه au fur et à mesure les inspections تاعنا. Bon, صح قلنا la quantité. دروك هادو لي تيب دو برودوي شيميك كيفاش ديتيرمينيناهم سي دونك انا الا كاين 50 برودوي ولا 100 برودوي في لابوراتوار ما نجمش نحفظ كاع واش كاين سيتادير لازمنا الريفيرونس توجور نرجعوا له سي لا فيش دو دوني دو سيكوريتي قبل ما نروحوا ندو ان اكزومبل دو فيش دو دوني دو سيكوريتي نروحوا نعرفوا سي quoi une FDS? Une FDS, bon, ce sont des informations ou bien des orientations de sécurité d'un produit chimique. Je les préparer l'entreprise les خدمت هذاك le produit. Alors, chaque utilisateur doit respecter les instructions ou bien les informations liées à la fiche de données de sécurité. La fiche de données de sécurité fait 16 rubriques. Le premier rubrique c'est identification de la substance. Deuxième rubrique c'est identification des dangers. Troisième rubrique c'est composition et information sur les composants. Quatrième rubrique c'est les premiers secours. Le cinquième rubrique c'est les mesures de lutte contre les incendies. Le sixième rubrique c'est les mesures à prendre en cas de dispersion accidentelle. Septième c'est manipulation et stockage de ce produit. Huitièmement c'est le contrôle de l'exposition et la protection individuelle. Neuvièmement ce sont les propriétés physico-chimiques. 10 c'est la stabilité et la réactivité. 11 informations toxicologiques. 12 ces informations écologiques. 13 considérations relatives à l'élimination. C'est qui fait les produits chimiques. 14 c'est informations relatives au transport de produits chimiques. 15e ce sont des informations relatives à la réglementation. Et 6e ce sont des autres informations bien donc ce sont les recommandations le fabricant le produit. نروحوا le produit chimique. دينا هنا exemple acide nitrique.
فوالا هنا كون نروحو نشوفو سي فغي نلقاو كاع هادوك لي 16 روبريك. هاهي لا دات ديتابليسمون تاع لا اف دي اس. فوالا لا دات دو لا ريفيزيون تاع لا فيش دو دوني دو سيكوريتي. هنايا باغ اكزومبل كيفاش نعرفوا لي بيكتوغرام باسكو باغ اكزومبل اي ما حكيت لكمش على لا دات ديكسبيراسيون. لا دات ديكسبيراسيون هادي نلقاوها في لومبالاج بيان سور. date d'expiration ou bien plutôt c'est la validité du produit. نروحو هنايا نعرفوا كيفاش نديتيرمينيو هادوك اسكيلي انفلامابل كوروزيف ايتو. هادو نلقاهم في لو ريبريك تاع في لو دوزيام بلوتو في لو دوزيام ريبريك اللي هو ايدونتيفيكاسيون دي دونجي. فوالا لي بيكتوغرام مع لي فراز دو ريسك. فوالا وكيفاش نعرفوا باغ اكزومبل واش هما لي زوبي اللي نحتاجوهم. نروحوا هنايا باغ اكزومبل نروحوا لي زوبي اللي نحتاجوهم. فوالا هنايا يقولك بور لا بروتيكسيون دو بو de la peau واش تستعمل pour la protection des yeux واش تستعمل. même par exemple في la protection contre les incendies هو اللي يقولك c'est quoi le type هاي moyen extraction approprié. هو اللي يقولك c'est quoi le type تاع l'extincteur اللي تنجم تخدم به اسكو à poudre ou bien CO2 ou bien تنجم تخدم quel que soit le type تاع l'extincteur. concernant par exemple صحة ميثود دو تريتمون دي ديشي. هنايا الجماعه اللي حاكمين تاني لونفيرونمون هذه تعاونهم بزاف. يعطيهم كيفاش اسكو تنجم تقيسها في ليغو اسكو ما تنجمش تقيسها. هو كيفاش يقولك ميم لومبالاج هذاك فيد من بعد كيفاش تإليمينيه. اسكو لازم دي زورغانيزم كومبيتونت تاع دي كوليكتور كومبيتونت تاع لي ديشي او بيان تنجم تقيسها مع لي ديشي ميناجر بلوتو. دونك تنجم نتايا على حساب لافيش دو دوني سيكوريتي نتبعوا لي ريبريك تاعها ونديتيرمينيو واش كاين كاع هنا في الطابلو. باغ اكزومبل ايتانول اللي انفلامابل باغ اكزومبل اللي ايريتون بصح حوايج الاخرين explosif ماشي explosif est-ce qu'il est dangereux pour l'environnement il n'est pas dangereux pour l'environnement. هاي لا داتا اف دي اس تاعه هكا. وهذا لو طابلو تامبريميه ودير ان كلاسور. هذاك لو كلاسور دخل فيه لو طابلو تاعك هذا ومن بعد سولون لوردر هذا لان دير 1 2 3 4 5 تستف هذوك لي فيش دو دوني سيكوريتي لداخل وتحطهم في اللابوراتوار ولا في المغازان. باسكو علاش نجم نيمبورط كي من بعد يجي مانيبيلي هاد لي برودوي شيميك قبل ما يرفداه كاع يضرب طلع على لا اف دي اس تاعه ويشوف. وكاينه حاجه واحده اخرى الناس اللي تمانيبيلي لي برودوي شيميك ماشي نيمبورط كي نجيو يمانيبيلي لي برودوي شيميك. سو سون دي بيرسون ابيليتي تسمى داروا دي فورماسيون سور لا مانيبيلاسيون دي برودوي شيميك. الحاجه اللي بغيت نكمل بها الفيديو تاعي كيما قلت لكم لا فيش دو دوني سيكوريتي يديرها المصنع لو فابريكون تاع هذاك لو برودوي. بصح باغ اكزومبل دي فوا يجيو دي برودوي ولا نتايا تلقى دي برودوي قدم وما تلقاش لا اف دي اس تاعهم تا واش دير سي با لا فان دو موند. تنجم ترفد غير هذاك لو نون تاع لو برودوي لو نون اكزاكت. تروح لجوجل وتكتب لو نون تاع لو برودوي وتكملها اف دي اس ولا اف دي اس 2 كذا تكتبه. ايا ومن بعد يخرج لك اف لا فيش دو دوني سيكوريتي تيليشارجيها تقراها تامبريميها وتكلاسيها في الريجستر تاعك. جيسبر لا فيديو هذه فادتكم ان شاء الله. وان شاء الله يكونوا دوطخ فيديو كيما وعدتكم لا 7e فيديو ان شاء الله تكون سور كيفاش enregistrer les non conformités reliées à la sécurité. Salam alaikum.